Azul. Azul, anṣuf yes-wen ɣer ttṣawrat-ini n ubrid uzaɣar, la descente uzaɣar, di Buzgan. D abrid ajdid i d-innulfan iseggasen-agi ineggura. Donc, ad nṣubb s leɛqel kan, ad nwali amek lḥala deg ubrid uzaɣar. Kan nettwali, llan wid iḥuccen igran-nsen, llan wid mazal surtout leryaf, akka tettwalim dakini. Malheureusement, yernu la région akini daymen tettili tmes deg-s. I tikkelt ar tayeḍ ad d-truḥ tmes, ad tawi azemmur i d-yellan daki. Ad tettwalim tizemrin-agi i d-ixelfen. Xelfent-d mbeɛd imi d-tekker yiwet tmes iseggasen-agi iɛeddan. Mi xelfent-d, lḥemdullah, tettwalim-tent d timecṭaḥ. Tečča-tent tmes iseggasen-agi iɛeddan. Lḥemdullah, ttwaxelfent-d. Abrid uzaɣar d abrid lɛali-t i wid itteddun ar Tizi Wezzu, mebla ma ɛeddan ɣef asif Userdun neɣ akk Iɛeẓẓugen. Donc, yegzem, yessufuɣ ar Bubhir, ar wasif n Bubhir, umbeɛd sina ttawi abrid n Ṣwamaɛ, Ṣwamaɛ ar Cɛufa, Cɛufa, l'autoroute vers Tizi Wezzu. Donc, d abrid vraiment d lɛali-t, akka tettwalim, ṣṣḥab n Buzgan, s yaki ttɛeddayen généralement imi ara ruḥen ar Tizi Wezzu, bla ma dewren-d akk i Iɛeẓẓugen zik. Zik ad d-ɛeddin Ifiɣa, At Yesɛed, At Buɛḍa, seddaw n At Buɛḍa, ruḥ akkenni alamma d Iɛeẓẓugen. Umbeɛd Iɛeẓẓugen ad d-ɛeddin les encombrements dinna n temdint, ṣubb d akessar, ari d asawen. Ah, vraiment, yiwet lḥala. Tura, lḥemdullah, d abrid yegzem, yernu atan yettwaxdem ça va, melmi kan i s-ɛawden. Apparemment, atan yeṭṭef lgudron i s-xedmen, ncallah, d lɛali-t. Donc, ttɛeddayen syaki yimdanen. D acu kan, mazal, mazal akka tettwalim tiqerɛunin deg ubrid. Llan wid i d-yettruḥun ar dakini, ḥebbsen dakini, ttessen ccrab, lbira. Malheureusement, yettuɣal-d phénomène-agi yettezzi dakini. C'est récurrent akken qqaren. Donc, muqlet, ad twalim dakini, di leryaf akini, di leryaf daymen ad twalim tiqerɛunin n lbira, ccrab, ad tent-ttḍeggiren. C'est malheureux. Amer lebɣi ur yettili ara waya. D wagi d yiwen uɣbel ameqqran i d-yettilin, i d-yettuɣalen dakini. Ka tettwalim daki leḥcic ur t-ḥuccen ara. Donc, ticki ur yettwaḥucc ara leḥcic, c'est un élément i izemren ad tekker deg-s tmes. Voilà. Waki daɣen i d aɣbel, mbeɛd times ad tali, ad tali tiswiɛin arma d tudrin ar d asawen. Amer lebɣi ad ttḥuccun leḥcic akini imawlan, neɣ au moins la commune ad d-tger afus-is, ad tɛiwen wid yesɛan igran dakini, ad sen-tḥucc, ad teṭṭef ixeddamen neɣ tiwiziwin, ad ḥuccen, bac akken ur d-tuɣal ara tmes. Hata iɛemmuren akka tettwalim n lbira jemɛen-ten-id dihina. Malheureusement, akka, surtout, yennulfa-d wayakini deg wasmi i znuzuyen tiqerɛunin n ccrab d lbira. Mbeɛd ad tent-id-awin les vendeurs de vin et liqueur. Ad ruḥen ar iberdan ad tessen dinna, ad ttqeṣṣiren zeɛma, ad ssefsin ɣef wulawen-nsen, ttayd ɣer mbeɛd ad ḍurren iman-nsen, ṣṣeḥḥa-nsen, ad ččen tadrimt-nsen, en plus ad mesxen tawennaḍt s tqerɛunin akini. Malheureusement, akka i d-ḍerru. Newweḍ-d ar yiwet la zone anda niqal zik tella une décharge publique, tura c'est une décharge sauvage daki, akka am taki tettwalim akkagi, ttḍeggiren yimdanen deg iberdan. Attan tekker tmes ar tama-yin, yettbin-d ddexxan, tama-yin. seddaw tudrin, donc, n At Wizgan d Ssaḥel. Yettbin-d ddexxan dihina. Nniɣ-awen zik tella une décharge dakini, une décharge. Taggara ɣelqen-tt, ɣelqen-tt, la décharge-nni. Donc, voilà. Tura, le problème de la décharge, bien sûr, il reste entier, xaṭer tura, apparemment, la commune, ata anda tella la décharge zik, wala ma amkan akka, Ɛemmur akini, daki i tella la décharge zik, tura ttḍeggaren akal ɣur-s, voilà, bac ad ɣummen akkit l'ancienne décharge. Donc, d wakini i d abrid uzaɣar. Abrid uzaɣar, diɣen, yesɛan yiwen uɣbel n tqendart n ubrid, neɣ n wasif n Ssaḥel, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi, asif i d-yettruḥun seddaw tudrin n Buzgan, Ssaḥel, yettɛeddayen-d ar dakini. Atan dayen xedmen le pont-nni, tura ad tt-id-nwali, tiqendart-nni walaɣ xedmen-tt normalement, tura ad tt-id-nwali, imi ara naweḍ ar dihina, ad d-twalim belli tettwaxdem, tettwaxdem tqendart-nni, neɣ le pont-nni yettwaxdem, dayen lɛali, mkul seggas di ccetwa d aɣbel, atan tura seggmen-t, xedmen le pont-nni. Neẓra acḥal ikellef, mais c'était nécessaire. Newweḍ-d pratiquement ar uzaɣar tura akkagi. Umbeɛd yella wasif uzaɣar. Asif uzaɣar, atan ar zdat akini, anda xedmen le pont, iqeɛɛed, yecbeḥ. Une belle réalisation, ɛla kulli ḥal. Neẓra wi tt-ixedmen. Voilà. Ad tt-id-twalim, ad naweḍ tura dihina, ad tt-id-twalim. Hata, hata le pont-nni xedmen-t. Tura nɛeddi fell-as, yettwaxdem. Donc, aɣbel-nni, mkul ccetwa yettili-d uɣbel uzgar ɣef waman i d-yettruḥun. Ha-tt-an kecmen-d le pont-nni. Un petit pont ɛla kulli ḥal, mais il a fallu du temps bac xedmen-t. D acu ad d-iniɣ, c'est une bonne chose. Aql-aɣ tura qrib ad naweḍ ɣer le village agricole. Le village agricole, donc, i d-yezgan dakini deg uzaɣar. Donc, village agricole n Illuyen. Yettwassen. Tura, bien sûr, yeqqel c'est un village normal. Zedɣen-t wid t-izedɣen, mais mazal d lebni n zik, généralement d lebni n zik. Voilà. Hata newweḍ-d pratiquement ar dinna, ad d-nemlil d ubrid i d-yettruḥun deg Illuyen. Donc, le croisement iberdan, ad ten-id-nemlil dakini, dans quelques instants. Neqqim-d, ur ẓriɣ acḥal n ddqayeq i d-nekka. Ad naweḍ ar dinna ad nvérifier. Voilà, croisement, d acu abrid akini yexṣer cwiya, ar zdat, mačči d akini. Ar zdat, abrid akini icudden ar Illuyen, yettawin ar Illuyen. Deg umkan akini, aṭas imekwan i ixeṣren, am mi tibeltint n Dda Muxlet, amek i tessukwi dakini lḥala. Donc, voilà. Ad nezger, ad ndubli atraktur. Voilà, xaṭer tura amek i tzigzagin daki imdanen, regglen ɣef imekwan n diri, tzigzagin. Voilà. Il faut zigzaguer. Mulac abrid diri-t. Voilà. هذه هي. Newweḍ-d ar wasif n Bubhir, atan ar tamayin. Llan iɣeẓran diɣenni, voilà. Lḥedd une bonne trotte. reportage i wen-id-wwiɣ ass-akini mi d-ruḥeɣ ar Buzgan, ilmend n lemɣafra, nɛedda ad nɣafer, nẓer tiwelliwin-nneɣ, akken tella d lɛada n zik, nzur-d axxam aqdim, u nuɣal-d, ncallah ad naweḍ bxir wa ɛla xir ar Tizi Wezzu. Akka tettwalim, la circulation teqwa ara mliḥ. Ass-agi d ass wis sin n lɛid. D ass wis sin n lɛid ass-akini. Donc, voilà. Newweḍ-d ar yiwen n l'hôtel, ad t-id-twalim dakini, qqaren-as Neverland Ranch. Neverland Ranch, atan dakini. C'est un grand hôtel touristique i yexdem yiwen imezdaɣ n tmurt. Acḥal ayagi tura i t-yeftaḥ, ixdem-it, yesɛa aṭas n leḥwayeǧ yesɛa daxel. Hôtel Neverland Ranch i s-qqaren. Qqaren-as l'hôtel Neverland Ranch. Yesɛa kullec, yesɛa même une salle de conférence. Mais apparemment, yeɣleq ussan-akini. Donc, voilà. Tagi c'est une ambulance, ncallah ɣir lxir. Voilà. Atan tura ubrid dakini, yiwet lǧiha tettawi ar Iɛeẓẓugen, yiwet lǧiha tettawi ar Iɛeẓẓugen. Twalim, Iɛeẓẓugen 17 kilomètres, Aẓeffun 52, Ɛin Lḥemmam Iferḥunen 19, 26, Ɛin Lḥemmam Iferḥunen. Kunna nawi abrid akini. Ad nruḥ akka syagi. Mbeɛd mi ara naweḍ ɣer dihina, bien sûr, ur nettawi ara abrid Iferḥunen, il faut suivre direct ar zdat, akked Ɛin Lḥemmam, neɣ Micli. Ad nawi lǧiha tayeffust. Ad nawi lǧiha tayeffust. Zik yella barrage daki, tura kksen-t. Tura yeqqel c'est du commerce dakini. Donc, voilà. Abrid daki yettawi ar Mekla, akked Ṣwamaɛ, akked yeɛni Imsuḥal, Tizi Wezzu. Voilà. Hada yejjini-yaɣ wihina. Anef-as ad t-neǧǧ ad iruḥ cwiya ar zdat. Ad t-neǧǧ ad iruḥ ciṭuḥ. Wa nkemmel ar zdat. Voilà, dakini tella une station service. C'est une station service, une ancienne station service. Dakini. Voilà. D abrid akini yessufuɣ ar Cɛufa. D abrid d lɛali-t, d acu yeḥwaǧ un entretien. Yesɛa une section cwiya tenḍer. D akka atan tqaɛed la section akini. Abrid akini iqaɛed dakini. Mi ar zdat yexṣer. D'ailleurs, ad awen-t-id-nsin. Bɣiɣ ad ǧǧeɣ wihin ad iɛeddi ar zdat, umbeɛd yella yiwen yettabaɛ-d deffir. Yettabaɛ-d yiwen deffir, dayen yeddubli. C'est bon, bon voyage, ay. Lezzayer wihin yetteddu. Wihin Lezzayer. Voilà. Tanemmirt-nwen, ad d-uɣaleɣ ad wen-id-awiɣ ɣef ubrid-agi n Ṣwamaɛ, surtout la zone-nni i ixeṣren akkenni. Tanemmirt-nwen, ar tufat.